Ub, yus zoo nraug ntxiag xwb lauj. Ib xyooj tus nyuag Nyab Laj na, zoo nraug tas siab nrog. Yog muaj peb tug diam tab sis mas thaij tus no xwb, thaij tsis tas lawm. Tus no yog tus thib ib loos ces thaij tus no ntej. Ub, tus no soob peeb caum. Muab rig tod yog, muab rig rau tod. Muab rig rau tod. Zoo nraug rau yog, yuav qhov zoo nraug xwb yog. Yuav qhov zoo nraug xwb. Thib ib loos. Nraug tshaj plaws, txawj xaiv nyuj tshaj plaws. Tas yog tias cov nyuj nyob pab thej los yes paub tag. Txiv Xyooj Lauj nyob Fab Kis tej tus nyuj Nyab Laj na, nej puas pom? Laj xub yog nrau lawv tus nyob pem Thaub Xwm Xyooj tus nyob pem Naj Mooj ntog ib tsig na. Kuj yog heev kawg nkaus li thiab, zoo nkauj tas siab nrog ces yawg txias zoo nkauj tas tas na. Hais txog qhov zoo nraug xwb ces nyuj ces yeej tsis muaj tus piv li thiab na na. Nyuj zoo nraug xwb ces thib ib loo li ntag. Tshaj plaws li. Nrau tus pem los siab nrau yom. Aub no tsis yog tus thaum kuv tuaj thaij nram tsheb ko. Tsis txawj zoo nraug. Ko tw ces sua zig av xwb. Neb puas tau muab ntsuas ib me cas? Yog nqa tus me me koj rub ha. Muab los rau lawv rub. Koj tsis txhob mus ntawm tus nyuj na, koj mus lawv tus nyuj tseem ntshai koj ho. Muab rub rub thiaj paub, yus thiaj paub tias yus tus nyuj loj li no, thaum zoo no npaum no loj no tuaj no, koj tsis rub es koj tsis paub. Muab rau yawg, koj muab rau yawg xwb. Yawg mam ua xwb, yawg yog tus tswv nyuj swm yawg. Koj rub nram qab ntsos, rub nram qab muaj ntev ho ntev ntev yom. Ti nkaus no. 86 xwb. 86 los. Qhov no 87, 86 tej ntawd no thaj tsam no ti nkaus pob tw qab ntsos lub qhov tso. Nws muaj hu cas? Npauj Maim os. Npauj Maim, tej nws lub npe tsum hu Npauj Maim. 80 kiag, me 80. Peb tus 84, peb tus 84. Me 80 kiag na. Koj sim ntsuas qhov siab yom. Koj taw koj rau saum ntsos soj. Me 20. Me 23 22 ntawd. Nkaus tas siab nrho, yog tus no tau ib ntus no tsis tau xob li thiab, phab nyuj sib luag ces lawv yeej tsis kam xob li thiab na. Tes taw tw los zoo nkauj, nkauj tas siab nrho na. Qhov muag mas tsis tham txog na, tab sis mas thaij peb saib tias nyuj zoo nkauj xwb ces thaij peb saib na. Qhov muag los zoo nkauj, taub hau los zoo nraug tas siab nrho, kub ces tshaj plaws. Yog mas thiaj txawj xaiv cov nyuj zoo nraug. Tom neb yuav kiag pem los puas yog? Tom neb yuav kiag los puas yog? 26 lab, neb mus thauj kiag los? Ntiav lawv thauj tuaj txog pem. Lawv yuav cas? Neb saj xov tooj qhav ces cia li order xwb los? Nyiaj ces lawv tuaj txog mam them xwb. Neb tawv kawg, xav mas order nyuj li ntawd yog. Los? Es koj pom nrau los yog lawv thaij zoo nkauj xwb? Yuav yom. Zoo nraug tas siab nrho na. Tij laug Xyooj Lauj nyob Fab Kis teb tus nyuj Nyab Laj, qhov muag ces tsis tau tham li, yuav los 26 lab. Ntiav thiab ces 28 lab kiag os. Lawv muab cas? Lawv tuaj taij 5 phav na. Kuj muaj neeg tuaj taij 5 phav na. Tus nyiam los hu rau tij laug Xyooj Lauj na, txhob hu rau peb, hu rau yawg tham na. Yawg Tus tab sis mas nyuj ces yog muab txog nqi ces muag xwb xwb li ntag. Qhov tsis muag tsis hais li ntag tab sis nyob ntawm tham haum na. Tij laug Xyooj Lauj nej hnov hnov nyob rau sab tsib rau Huab Nyas ntawm no, yawg muaj tib co nyuj zoo nraug xwb na. Kuv twb thaij me ntsis me ntsis rau saib, hnub no kuj yog tuaj txog kuj kom yawg cov kwv Aib Noob muab thau kiag peb saib, thau tus nyuj Nyab Laj no lig tsawv thiab ces tej zaum yuav thaij ib tug no rau nej saib xwb. Yawg tseem muaj ib tug nyob tom nkuaj, tus nyuj noom hej los, tus nyuj noom hej haj yam loj tshaj no thiab zoo nraug tshaj no na. Tab sis tej zaum sij hawm tsis tshua txaus ces thaij ib tug no rau nej saib tso. Muaj caij nyoog no peb mam li tuaj thaij yawg cov nyuj rau nej saib. Kuv twb thaij me ntsis me ntsis nyob hauv nkuaj rau nej saib lawm tab sis tsis tau thau kiag li no rau nej saib thiab tsis tau muab ntsuas zoo zoo rau nej saib li tus no. Hnub no ces thiaj li tau muab ntsuas li no rau nej saib kom nej ho pom tias yawg tus nyuj zoo nraug loj li cas zoo li cas. Nyob kiag sab Nyab Laj ntag los tus no? 78, 79 ntawd. Rub nyuag taug zog ces 80. Lawv no lawv yeej rub me 80 li os tus no. Tab sis luv, tus nyuj no luv zog. Ko tw ces zoo nkauj tshaj plaws. Yus npaj mais, ko tw ntshe ob dos, ko tw ob dos, ob dos ntau. Ntev tshaj plaws. Cov tw zoo nkauj lawm hais li, kawg nkaus los na. Cov tw zoo nkauj lawm hais ntawd cov no na. Cov tw laj laj tshav na. Yim nyob zoo nkauj kawg na, ib dos qab ntsov xwb na. Yog yim nyob nram no mas tej zaum los qha tsis txog 26, yim nyob no ces 26 los yuav. Yog poj tias muaj nees qhuav na, yim pliaj ces tsis hais li os, nyob kiag khib kub xwb. Yim pliaj. Nyuj ces tsuas zoo npaum no thiab xwb las, kuv tsis tau pom cov, kuv tsis tau mus thaij ntau thiab sis mas peb phab Mws Loob Xas xwb ces tij laug Xyooj Lauj cov nyuj ces yeej yog cov zoo nraug tshaj li thiab na. Thaij no nej saib yog leej twg ho nyiam li cas los tiv toj rau yawg na. Yog tham haum nqi ces tso thiab xwb, nyuj ces nyuj lag nyuj luam na, yog leej twg nyiam ces sib tham haum ces tso thiab xwb ntag. Tij laug Xyooj Lauj tus nyuj Nyab Laj los yog tus nyuj npauj maim na. Thaij no nej saib leej twg ho nyiam li cas los kuj noog noog sawv daws, noog rau kuv, kuv mam noog tij Xyooj Lauj los tau, lawv twb muab tsib phav yawg tsis tau kam na. Tej zaum yawg tseem xav pom tus nyuj no nrau thiab, cab los ces neb cab los tom no nrau tsawg nplua lawm? Xob xob na. Muaj ib nplua kuv twb pom neb muab xob nej loj ntshai lawm. Ob nplua. Tab sis yeej yeej yom. Tsis seb puas muaj khub xob ne cas. Yog hnub twg tij thoom cas li cas mam li cab tuaj mus nrau na. Tus no mas tej zaum cab txog pem mas lawv tsis ntshai li thiab no, tab sis mas ntshe lawv puas thiab rab kub, tab sis phab thwb kub li no lawv tsis thiab. Nkaus kawg, cia seb puas muaj sij hawm, yog puas muaj tus khub haum lawv cas li cas mam li thaij nej saib na. Rau tes rau taw. Nkaus kawg. Thaij no nej saib, nej twg nyiam los kuj tiv toj tij Xyooj Lauj nyob Fab Kis teb na. Yog tus Facebook yog Xyooj Lauj na, yog sau li ntawd thiab xwb. Yog yeej yog neeg nyiam nyuj ces sau ntawv nrog yawg tham ua si txog nyuj ces yawg yeej qhib 24 xuab moos ntawd na. Yog tham li yam tsis paub thiab, yog tham txog nyuj ces sau ntawv thaum twg yawg twb teb thaum ntawd na. Tus neeg siab loj siab dav kawg nkaus li. Hais txog tham nyuj xwb ces yeej hais lus luag ntxhi xwb na na. Thaij li no nej saib tso, yog muaj sij hawm tom ntej thiab puas laib muaj nyuj xob ne cas kuv mam li thaij nej saib.